Yog nej leej twg tau pw tsaug zog mus pom tus kab peb txiag yeeb lossis tus scorpion, feem ntau nws qhia tau rau koj hais tias lub sij hawm no koj tab tom muaj kev mob siab, tu siab thiab kev ntsawv siab ntau yam tshwj xeeb yog rau lub hom phiaj koj lub neej no na. Yuav muaj cov neeg ntau tus nyob sab nraud luag yuav tuaj hais lus ntsawv koj lub siab, luag yuav tuaj txov txo koj kom koj txoj hau kev thiab koj lub hom phiaj no tsis txhob dhau mus tau rau qhov zoo no. Ces qhov yuav pab tau rau koj nyob rau lub sij hawm no yog koj yuav tau txawj muab luj lim nrhiav txoj hau kev tawm txav kom deb ntawm cov neeg uas tsis txhawb nqa koj. Thiab tsis tas li ntawd, koj tus kheej yuav tsum tau paub tseeb koj lub hom phiaj, koj txoj hau kev, koj yuav npaj ua paub yam koj muaj yog yam muaj nuj nqis no no es thiaj li mus tau. Tsis li ntawd koj lub pob ntseg sib es lawv tuaj txov txo koj, tuaj thuam koj es koj tseem tso tseg no ces koj lub hom phiaj yuav mus tsis tau raws li lub siab xav thiab lub siab npaj tseg no. Ces qhov no yog kev uas yuav tau ceev faj me ntsis, yog nej leej twg tau pw tsaug zog mus pom tus kab peb txiag yeeb no ces nej coj mus luj lim seb puas yog li no. Es ua tsaug nej tuaj koom peb nyob rau hnub no, mam li ntsib nej dua rau lwm zaus.